Það er Sævaldur. Risa sigur í seinni hálfleiknum hér í dag hjá okkur. Hver er munurinn á leiðinum í þessum tveimur hálfleikjum? Já, takk fyrir. Góð sigur, geggjaður sigur, frábær sigur. Hérna, já, munurinn, mér fannst ég svona sóknarlega náði við, ég ætla að breyta þessu. Varnarlega skiptum við varnartaktík. Við vorum að spila hérna svona svæðispressu, breyttum aðeins stíl í pressunni. Sem settu þær í mikil vandræði, það verður náðum svona smá mómenti. Þær eru með, má sjá, þær eru með 29 tapaða bolta. Við náðum að forsa hérna í gær í 27 tapaða bolta, þannig að það er svona okkar, hvað ég var að segja, identity, að spila, reyna að spila góða vörn. Þær voru bara búin að skáta okkur vel í fyrirhálfleik og svo, þú veist, já, ég meina, svo lendið í smá meðslum hérna, þú veist, pankadarnar okkar eru að snúa sig, en svo bara erum við að skjóta þeirna, við skorum 58 stig í seinna leik, þannig að við vorum bara ótrúlega orkumiklar, þú veist, þetta var svona gildin okkar, við erum miklu orku, mikla sabeldni, og vantaði kannski aðeins í byrjun, en hérna, ég veit ekki, stressi eða eitthvað, en bara leikurinn 40 mínútur, hann ekki 20 mínútur, þannig að bara flott, stelpurnar eru virkilega flottar. Náðu líka að stjórna hraðanum á leiknum miklu betur í seinni hálfleiknum heldur en í fyrri hálfleiknum. Er það mikilvægt fyrir þetta? Já, bara skiptir öllu máli. Það skiptir öllu máli. Sérstaklega við nærða hérna sko við viljum reyna að hlaupa á þær og þær voru í svona drop vörninni á stóru og við vorum búin að skáta og ætluðum að reyna að gera árásir á þær. Mm-hmm. Vorum kannski bara of mikið að svona þvinga það í fyrri hálfleik. Leið og hins og við náum að pressa sem að við viljum, þá náum við auðveldu körfum og ég meina við skorum, hvað segir við hérna, með þessir 30 stig skorum við frá turnoverum frá þeim. Þannig að þú veist, við viljum spila svona aggressíft og það var bara geggja, æðislegt, hrikalega gaman. Svo segir tveir leikmenn, ég meina þeir eru, spila 10 mot 12 hérna í dag, hvað er eitthvað frétt af meiðslum hjá Unu og Heklu? Já, Heklu alltaf sneri sig núna og ég held að ljótt, mér sýndist hún að fara undir hennar hérna, eitthvað dirty move, en nei, þú notar þetta ekki í vídeoinu, þú klippur þetta út. Herðu, en eins og, já, sko, menna, þú veist, við erum með 12 og hérna, þú veist, þetta eru hluti sem að hefur ekki fulla stjórn á. Nei. Og, þú veist, við bara erum með geggjað sjúkraþjálfara sem að það er löng nóttin fyrir þá, en þú veist, það kemur maður í mann stað og ég var fárulega stoltur af stelpunum að executa hérna sérstaklega seinni hálfleikinn, bara upp á 10, sko. Virkilega vel gert, þannig að meiðslin, þau eru alltaf glötuð en þau eru partur á leiknum og við þurfum einhvern veginn að reyna, þú veist, það er líka það sem mér finnst með þetta 18 ára liðskilu, þær eru bara flinkar að aðlaga sig, sko. Við hendum á þeim endalausu vídeofundum, við hendum á þeim fullt af strassli og það er bara aðlaga sig og þú veist, bara professional vinna hjá þeim og við reynum að gera okkar besta þjálfarnir og það eru leikmennir sem að vinna leikina og hérna, það gerum virkilega vel í dag, frábæra. Ísland á morgun, þriðji leikurinn á mótinu. Eru þær betri heldur en Danmörk og Noregur eða hvernig við hvað styrkjum? Já, það er unnu Noreg í dag. Já. Nei, fyrirgjöfum, Noregur vann Ísland í dag. Já, já. En sko, það er ekki alveg að marka þetta fyrst mér. Nei. Þú veist, sko, það eru tvö lið í aðdeild, Svíþjóð og Finnland, sem þetta Evrópukeppnar, og þær eru mjög sterkar. Síðan er þetta svona, þú veist, við erum að fara hérna í alla leiki til að reyna að vinna, það er alveg á hreinu. Við erum til að vera betri. Eru þær verri eða betri, þú veist, það eru þetta bara, þú veist aldrei almennilega hvað þú fær. Nei. En hins vegar munum við bara recovera, við munum taka vídeo á þessu, við munum skoða þær og vera með gameplan og svo bara áfram gakk, sko. Við erum innan til að reyna að vera betri og þú veist, við erum þráleik eftir. Já. Og þú veist, það er bara leikur á morgun og nýja ævintýri, þannig að við erum bara spennt. Frábært, takk fyrir.